É kumode pessoal, tudo tranquilo? N ta spera ma sim. Bo é sempre bem-vindo a esse canal. N ta konvida-u a inscreve, participa na comentário, partilha pa más amigos, asi, poi gosto, é txeu importanti. Hoje N ta ben apresenta nhos Éder dos Santos. Certamente bu konxe, so ki inda bu ka sabe. Dynamo. Exatamente, N sta ta fala nhos di Dynamo, es talentu kabuverdianu ki nase na 25 di junhu di 1988 na ilha di Sal. Dynamo desdi kriansa kumesa ta mostra ma el ten algun don pa múzika. Izatamenti, ta kumesa ta kanta, toka violon. Ku 11 anu, el subi palku pa primera bês pa kanta múzikas di Black Side. Ainda na se adolescência, el forma un banda muzikal, BS, Boys From Sal, undi ki el éra vokalista y gitarista. Enbóra ku apenas 13 anu, já éra notável se talentu. Na altura, si bu perguntaba el kal ki éra se sonhu alén di múzika, se resposta éra futibulista ô ser tenista profisional. É ka toa ki na 2003 e ba reprezenta Kabu Verdi na sétima edisãu di Jogos das Ilhas, na Açores, komu atleta di ténis sub 16. Kuandu e tirmina liseu, Dynamo viaja pa Estados Unidos pa ba studa na universidadi y foi la ki e tevi kontaktu ku múzika gospel, ki tevi grandi inpaktu na forma di e faze múzika. E kumesa ta faze alguns aprizentasons pa kumunidadi lusófona di Estados Unidos y na altura já era notável si versatilidadi na múzika. 2008 foi anu ki adota Dynamo komu si nomi artístiku y 2009 e entra na banda C4 undi ki el era vokalista y konpuzitor. Es faze txeu shows pa Europa tanbe na Kabu Verdi. Y foi na kes altura la ki e disidi dexa Estados Unidu pa ba kontinua se studu na Purtugal, na universidadi la pa Portu. Dynamo dja staba integradu na múzika di tal manera y el ta odjaba ma na Purtugal el ta ba tinha más xansi di alavanka si karera y pur isu el toma es disizon. Na 2012 el entra na editora Brother Music y na timi el tinha Djodje, Ricky Boy, Kady y Pepsi. Y finalmenti na 2014 el lansa si karera a solu ku álbum One, undi ki distaka múzikas sima Encaixa, Bu é Livre y Princesa. Tanbê foi nes mesmu anu, 2014, ki Dynamo konklui se ensinu superior na ária di jestãu enprezarial. Ku álbun One, Dynamo foi di kes artista más nomiadu na gala Cabo Verde Music Award na 2015, undi e ganha prémiu Melhor Intérprete Maskulinu y tanbê e ganha prémiu Melhor Kizomba ku tema Poderosa, es múzika di Djodje ki konta ku si partisipason. Na 2016, el lansa se sigundu álbun, Mirror, na kual ta distaka múzikas sima Aperta, Tequila y Fika. Nha kama é tão frio sem bo Tem um silêncio ki N ka sa aguenta. Dipôs di 5 anu di trajetória ku Brother Music, kriandu txeu susésu y dandu várius spetákulus, na 2017 Dynamo sai di editora Brother Music pa sigi si karera indipendenti, nomi ki ta ben serba si prósimu álbun. Nes mesmu anu el lansa si marka DNM y e abri si npreza Beat Drop. Y pa da inísiu a es nova fazi el lansa múzika Only One. Múzika ki rapidamenti kai na gostu di públiku, liderandu tops di rádiu na Kabu Verdi. Na 2018 e vense prémiu di melhor videoclip y artista digital do anu na Mais Kizomba Award, na Purtugal. Foi tanbê na 2018 ki Dynamo lansa múzikas Espelho Meu, Enquanto N Respira, Grog, temas ki fika pa txeu ténpu ta lidera top di rádiu y di TV na Kabu Verdi. Menti você konsel ke jam ka ti ta aguenta Hoje kel ni. Na se ilha natal, Sal, e ganha prémiu di múzika más popular du anu ku tema Espelho Meu. Minta pra mim, yeah. Diz que ela ainda me ama Que ela ainda me ama muito, yeah. Que ela ainda me ama. 2019 foi tanbê anus di lansamentus di susésu, undi el lansa Química, African Dream i tanbê múzika Ka Ta Konsigi. Donde bu bai, bo ki ta manda-i Tudu jente oia-i, ka ten pa más ninguém, oh. Un anu dipôs, el ben lansa si terseru álbun ki el da nómi di Independente. Un álbun ki faze txeu susésu i traze txeu hits, sima alguns ki dja N rifiri, tanbê tive kel múzika ki ta fla Setenbru. Dia após dia, no Setembro fika Ka bu txiga na fim Ka bu leba. É un trajetória di txeu susésu ki sertamenti alguns kusa ta fika pa fla nes vídiu. Si más resenti tema ta ben ku nómi Mad Love. Múzika dja sta ta roda li na YouTube i ya, é muitu fixi. Tell 'em that I got, I got love for you. Mad love for you. Asi nton foi pesoal ki N traze nhos es pikenu biografia di grandi artista Dynamo. Si bo é fan, partilha es vídiu, dexa na kumentáriu pa N sabe. Nu ta txega nun prósimu vídiu. One love.